Halo semuanya, Abang Pon, cangcungnya Babek, lagi sama Ucup, adik Bang Dadi, sama Bang Udin. Sekarang kita berada di Blong, khususnya Jalan Sulaiman. Banyak tukang bandeng di sini. Kita mau lihat-lihat nih bandengnya nih, ukurannya ada yang segede bayi dan juga pokoknya kita mau lihat lagi Bang Dadi ya. Ikutin terus dong, ayo ikutin. Ngomong jangan sembarangan ya. Maknya mulus, masa anaknya pintar? Urusan. Nah, Abang Pon, cangcungnya Babek, lihat nih bandengnya tuh, gede banget. Iya, 11-12. Pokoknya buat Abang Pon, cangcungnya Babe, pecinta bandeng, pecinta ikan yang mau makan ikan, pokoknya beli aja di Roblong, Jalan Sulaiman, oke? Ngambil kain, kainnya sedang, ngambilnya tengah hari bolong. Jangan lupa beli bandeng di Rawe Blong.